Sobse age Isor ke thanks di ase, aro biswasi manu khan kiman jon etu video huni ase aro sai ase, apni khan sob ke Isor laga morom dangor ani ase. Aji ami khan ke ekta Bible verse share kuribole mon ase. Etu Bible verse toh Genesis chapter 1 verse 26 para loi kena 31 tak te ami khan porile toh yate ekta kotha pai ase, ami khan nishina manu banabo, enika Isor para koa laga ami khan yate sob karne moi puri ase. Etu piche te Isor koise, aro etia ami khan manu jati banabo, aro tai khan ami khan nishina hobo, aro dikhibole ami khan nishina dikhibo. Tai khan mas khan opor te takat cholabo, chiria khan opor te takat cholabo, aro ghor te palia janwar hoilebi, aro jungle janwar hoilebi, pura prithibi opor te takat cholabo. Enika pura Isor manu jati khan banaise, aro sabole thik tai nishina hoise. Tai mota aro maiki banaise. Tai khan ke asis dise aro koise, bishi bacha khan hobole dibi, tenehole apuni khan laga khandan khan pura prithibi te borta hoi kena thakibo, aro etu ke cholabo. Ami apuni khan ke mas khan opor te, chiria khan opor te, aro sob janwar khan ke cholabole laga takat dise. Apuni khan khabole nimite ami apuni khan ke sob bijon khan aro sob ghas laga guti khan dise. Hoilebi Isor janwar khan nimite aro sob chiria khan nimite ami ghas khan aro patha thakia ghas khan hobole dise. Aro thik enika hi hoise. Isor ki ki banaise, tai etu ke sob ke saise, aro tai bishi khushi lagise. Sam khotom hoise aro bujor ahise. Utu choi din ase. Amen.